Nos ta aim pa esunnan cu ta produci di berdad. Y atrobe ora nos bisa produci di berdad ke men si bo ta den hydroponics, pero kico ta bo crops nan? Kico ta e balor nutricional? Ora bo papia di alimentacion, nutricion, bo por haña un hende cu ta den hydroponics, pero si e no por deliver un producto cu ta echt, cu tin balor nutricional poderoso, bo por pone. Nos ta bisa di Aruba punto a punto pa Kashi Glas, pero no ta coneu bo ta cria. Mesco anos e parti tradicional, nos no tin cu reinvent the wheel. Si bo ta mira herencia agrocultural, veeteelt, cabrito, carne, cu ta produci carni y hende mester di carni. Esun cu ke nenga, bo ta wak awe mes, mi ta treciendo pan cu carni y di cabrito, hende ta birando loco. Bo ta aprecia un mundo culinario y bo ta trece parti di alimentacion aki nan. Nos deseo ta pa den e temporada aki, mi ta atrobe mi ta vocifer'é asina. Nos tin 40 aña di Status Aparte, nos tin 40 aña di retraso di catch up cu landbouw y veeteelt.